Okey, inhaler bagi orang yang asma ke atau lelah. Hadirin dan hadirat, kalau orang yang lelah ini dikatakan sakit dan sakitnya membahayakan bila dia tidak hidu sesuatu. Bila seseorang dikategorikan sakit, orang sakit dia ada alasan untuk tidak puasa. Kalau dia puasa boleh mengakibatkan bahaya nyawanya, dia puasa haram hukumnya. Sebab Allah sebut pada ayat 184 Al-Baqarah, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang tidak mampu berpuasa, dia cukup bayar fidyah sahaja. Oleh sebab itu, jika ia ingin berpuasa juga, tetapi dia sesekali terpaksa, bukan setiap hari, sesekali dia gunakan inhaler untuk melegakan balik pernafasannya. Bagi pandangan SAS, penggunaan itu wajib hukumnya. Kalau tidak dia boleh mati sesak nafas. Wajib. Tapi sebaiknya puasanya hari itu tu, kalau dia qada nanti pada masa akan datang atau bayar fidyah, lebih baik. Itu pandangan Ustaz. Allahu a'lam. Gas tu batal. Ya, gas itu boleh membatal dia sama dengan rokok. Cuma untuk dia tentu saja penggunaan inhaler. Andai kata saban hari dia menggunakan inhaler, better jangan puasa, cukup bayar fidyah, tak payah qada pun. Tetapi apabila 5-6 hari sekali gunakan inhaler, yang hari itu tu better dia bayar fidyah. Wallahu a'lam. Yang lain saja. Ubat boleh dah, buat sakit jantung boleh dah. Ustaz tak pasti obat. Pernah dengar juga, bila obat di bawah lidah itu ada perasa tak kepada penanya? Tolong, ada perasa tak? Tak pernah sakit jantung, masih muda lagi, ya betul. Sebab baru-baru ini Ustaz ditanya, Ustaz, menunggu salat saya batuk, lalu saya makanlah gula-gula batuk, boleh tak saya kemam saja untuk salat berikutnya? Ustaz jawab, batal. Sebab gula-gula batuk ada perasa. Bila air liur masuk bersama perasa, sama dengan minum. Lair hanya biar air liur itu masuk tanpa apa-apa yang biasa. Betul tak? Liur biasa tak membatalkan salat. Tapi bila dia, itu sebabnya kata para ulama, bila kamu makan obat ada perasa, untuk memulai salat yang baru sebaiknya berkumur-kumur sampai bersih baru salat. Yang ditanya tadi, boleh tak saya teruskan kemam di bawah lidah saja? Nah, yang masuk itu dah perasa. Itu yang Ustaz tanya. Bila orang tersebut sakit jantung, lagi-lagi macam yang inhaler tadi, andai kata dia memang sakit, memang ada dalam Quran menyebut faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Barang siapa yang sakit atau musafir, dia boleh tidak berpuasa dan ganti pada hari lain. Ustaz cenderung untuk mengatakan dia tak boleh dan boleh membatalkan. Minta maaf ya, dalam masalah fiqh ni mesti ada pandangan lain. Tapi bila Ustaz ditanya, Ustaz confident untuk mengatakan batal. Cuma kita kena ingat, kata para ulama, kita boleh berbeza pendapat. Kita boleh beza pendapat dalam bab fiqh.
Sampai kata salafus salih, man lam ya'rif ikhtilaf al-fuqaha falaysa bifaqih. Orang siapa yang tidak mengiktiraf perbezaan pendapat, dia bukan ahli fiqh. Kita kena iktiraf. Cuma kita dalam memberi pandangan, kita bolehlah beri pandangan kita tanpa kita menyalahkan orang lain. Wallahu a'lam. Jujur Pak. Insulin masih manis Pak. Jujur Pak. Adapun injection, dia tidak membatalkan puasa sebab dia tidak rongga. Yang dilarang oleh Nabi ini rongga. Bila makan, hatta kita menghidu atau itu sebabnya kata Nabi, ketika kamu beruduk dalam bulan berpuasa, ketika matmadah boleh, istinsyaq masukkan air dalam hidung boleh, tapi jangan berlebih-lebihan. Sebab bila kita berlebih-lebihan, dia boleh termasuk. Adapun masalah ayam percik, tertarik juga ayam percik. Ya. Innamal a'malu binniyat. Dia tergantung pada niat. Dia rasanya seronok sangat dekat dengan asap ayam percik. Tujuannya supaya kalau ustaz lah makin dihidu makin lapar sebenarnya. Tapi bila dia berseronok-seronok dengan hidu itu, boleh membatalkan. Tapi andai kata kita lalu saja rokok ke apa sajalah asap-asap, dia tidak membatalkan. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Minta maaf. Pil penahan haid. Okey. Terima kasih. Teruskan deh satu lagi. Ada yang ingin tanya tadi? Ustaz jawab dulu. Ustaz jawab dulu ya. Atau Boleh. boleh Ustaz jawab dulu sebentar ya, tak apa. Pil penahan haid supaya dapat puasa dengan sempurna. Mufti Arab Saudi Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, Mufti Arab Saudi berfatwa menelan pil untuk mengatur haid untuk tujuan haji dan umrah dibolehkan. Sebab perkara itu memang menyusahkan bila kita dah sampai sana, sampai hari-hari tertentu kita kena balik, akhirnya kita belum tawaf. Tawaf kan mesti dalam keadaan suci. Karena keadaan menyusahkan, ambil pil untuk menghentikan haid dibolehkan. Tapi beliau kata jangan ambil pil untuk menghentikan haid untuk tujuan puasa. Jangan. Sebab kita ada dia punya solusi. Kita ada jalan keluar. Bila haid, ganti hari lain. Nabi Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, umirna biqada'is saum wala biqada'is salat. Kami yang sedang haid dalam berpuasa disuruh oleh Nabi mengqada'kannya puasa, tapi tidak disuruh mengqada'kan salat. Itu jawaban Ustaz. Wallahu a'lam. Silakan puan. Okey, terima kasih. Hadirin dan hadirat, sebenarnya masalah transfusi darah, transplant organ, masalah dialisis, betul tak itu semua perkara baru yang tak ada di zaman Rasul? Setuju tak? Sallallahu alaihi wasallam. Prinsipnya senang saja. Muaz bin Jabal pernah dikirim ke Yaman untuk jadi governor. Rasul tanya, wahai Muaz, bila ada kes yang kau akan selesaikan sebagai governor di Yaman, kau akan selesaikan kes itu berdasarkan apa? Al-Quran ya Rasulullah. Okey. Jika kes yang kau ingin selesaikan itu tidak ada dalam Quran, kau akan selesaikan berdasarkan apa? Sunnahmu wahai Rasul. Okey. Jika kes yang kau ingin selesaikan itu tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis, kau akan selesaikan dengan apa? Aku akan berijtihad menggunakan akalku,
berdasarkan semangat Quran dan Sunnah. Nabi tepuk dada Muaz menandakan persetujuannya. Yang ketiga inilah dipanggil ijtihad. Boleh faham? Oleh sebab itu, tentang transplant organ, pindah barang-barang dalaman perut ni, kidney ke paru-paru ke jantung ke badan orang lain, tak ada di zaman Nabi, tak ada dalam Quran, tak ada dalam Sunnah. Di situ tempatnya ijtihad. Dalam bila berijtihad mesti ada dua pendapat, ada yang mengatakan boleh, ada yang tidak. Jadi berbalik kepada pertanyaan puan tadi, tidak ada dialisis di zaman Rasul, tidak ada cuci darah, cuci bahagian dalaman dengan air. Oleh sebab itu, bila ia dikategorikan sebagai sakit, dia sebenarnya boleh tidak berpuasa. Tapi andai kata ganti nanti pun kena macam itu juga. Oleh sebab itu berpuasalah, insya-Allah puasanya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma sebaiknya selain berpuasa, karena kita buat perkara-perkara tadi, kalau ada kelebihan kita bayar fidyah. Bayar fidyah pun tak begitu mahal untuk cover keraguan kita. Wallahu a'lam.